Ze koume zulumoré foórai fele, koumi báiye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? E zulumor bisar loibálla, bisar faibálla, bodola loibálla toiyar asó né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór añára entezar gorí roiyí, duniyaiye kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola añára loiyum. Añára zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Onoráre di feçáiyum de no. Añára iyót boiccí de manúic ín front line or mazé tákiyum. Añára muúmar line or mazé táki zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Bazi ól, yad goró, ze koume zulumoré foórai fele, koumi báiye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? Aziyar din ibá Idor din no. Aziyar din ibá biyar din no. Aziyar din ibár mazé ek sekenot ekku fúañti añárar maa boin ekku duniyaittú furai félaiye de din ibá. Aziyar din ibár mazé añárar baf-dadar sompotti ekkuare furai félaiye de din ibá. Aziyar din ibár mazé añárar házar házar maa boinaindóre zulum goijjé de din ibá. Aziyar din ibár mazé Arkanor zominor mazé louwar doriya banaiye de din ibá. Añárar zulum, añárar óiye de zulum. Onoráttu monot asé né? Ó bazi ól, añárar óiye de zulum no foóraiyó. 1800 maiyafuaindóre rep goijjé aziyar dinot. 10,000or uore añárar maa boin, añárar baf báiyain Arkanottu cóhid goijjé aziyar dinot. Añára ze last generation, zetará Arkanor zominor mazé Mogor zulum, Bormar zulum añára direct suke deikki. Aziya zudi añára ín foórai felaidde óile, aziyar din ibáre zudi añára Idor din banaidde óile, aziyar din ibá zudi añára biyar din banaidde óile, añárattún ar fáça goilla manúic ar táibo né bazi ól? Arkanor zulumor zekka gorí kiyal do na bazi ól. Añárar maa boinaindóre zulum goijjé de zekka gorí kiyal do na. E zulumor bisar loibálla, bisar faibálla, bodola loibálla toiyar asó né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór añára entezar gorí roiyí, duniyaiye kessú goríbo. Goijjé né ze? Goijjé né? Ehón ki goríba? Añárar zulumor bodola añára loiyum. Añára zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Onoráre di feçáiyum de no. Añára iyót boiccí de manúic ín front line or mazé tákiyum. Añára muúmar line or mazé táki zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Bazi ól, yad goró, ze koume zulumoré foórai fele, koumi báiye zulumor bodola loi no fare. Zulumor bodola loi faribá né? Zulumor bodola loibálla toiyar asó né? Aziya 9 bosór. Beci saiyí, duniyaiye kessú goríbo. Goijjé né ze? Añárar dec hoçé? E dec yíanot añárar native land de tolla. Añárattú ar háttú loi zai diya foribó niki añáráre? Añárar decót añára zaiyum né? Honikka uñsi faribó? Añára aijja yiánttu tiyai aros goijjúm. Bangladesh government, international community and the public of the Bangladesh, we are ready to go home. We are ready to go home. Añára beggún hoçé zaito sai? Añára ar honíkkalla entezar goittó no sai. Añára front line ot tíaiyum. Honíkka maille añáráre marok. fisóttu zai faribá né? Incáallahul aziz, hom cómor bútore beggúne entezar goró. Onoráre aziya mujlisot táki ekkán hotá hoóir. Fottí zone 6 macór, 6 macór racón dola gorí rakíba. Ho mac? 6 macór racón dola gorí rakíba. Añára 6 macór racón matár uore loi, sefti sikiuriti insúar gorí, Arkanor zominor mazé, añárar zominot, añárar górot añára zaiyum. Fariyum né ze? Incáallah, añárattún beggún furai giyói, mogor añárar himmot no ára. Himmot furaiyé né ze? Zai fariyum né incáallah? Yíanttún aziya ekkán hotá request. We requesting to the international community and the Bangladesh government, please give 10 minutes for Rohingya. Please give 10 minutes for Rohingya. 10 minutes can change the future of the Rohingya community. Onorá 10 minit añárálla diba. 10 minite añára Ruáingar fiucaroré keéngorí faribó? Bodoli faribó. Onorá yían mano né? Allataala beggúnoré nizor hókolla nize están goríbolla toufik douk. Ar ekkán jinis, añára aziya yíantu hotágan hoóir, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is a elected representative body that was formed in last year, in 2025, to represent the Rohingya community. We are doing our best to solve our crisis, so that please consult with us. Onorá ze ze ham goríba goró, Ruáinga representative loi consult gorá foribó. Nayok sára nathok añára ar no sai. Nayok sára nathok ar no sai. Añára decót añára zaito sai. Añára decót añára zaito sai. Etólla bazi ól, onorá só aziya, aziya 9 bosór entezar gorár roiyí, onorá ICC ye gorí dibou, ICJ ye gorí dibou, diyé né ze? Solution hoçé? Añárar átot. Solution hoçé ze? Añárar solution añára loiyum. Fariyum né ze incállah? Fariyum né ze? Añárar solution añára nelaiyum. Añárare honikka kalin bisái di Arkanot no loizaibou. Loizaibou né ze? Añárar generation eçé añára ar borbad dibolla no sai. Ehón aziya yíantu zai 6 macolla racon redi goríba. Incállahul aziz, hom cómor bútor, hom cómor bútor onoráre ekkán announcement diya zaibou, elan diya zaibou. Yíanor mazé beggúne toiyar asó né ze? Elan yían mutabek Arkanor zominot zaibolla safety security ensure gorí toiyar asó né ze? မိမိဌာနေ ပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ မိမိဌာနေ ပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ Genocide တရားခံ AA ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide တရားခံ Myanmar Army ကို အရေးယူပေးရေး။ Genocide တရားခံ AA ကို အရေးယူပေးရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး အပြည့်အဝ ရရှိရေး။ မူလ ဗုဒ္ဓ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည် ရရှိရေး။ မူလ ဗုဒ္ဓ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည် ရရှိရေး။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး ပြန်လည် ရရှိရေး။ ဌာနေ ပြည်သို့ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ NVC ဖျက်သိမ်းရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ အမြန်ဆုံး ပြန်နိုင်ရေး။ Añára decót zaito sair, fottíggua relief ekta loi hotá hoibálla sai, for the win-win solution. Kiyólla ze? For the win-win solution, not the loss-win solution. We are ready to engage every relevant actors, but before the engaging, we need balance of power. Before we talk with every relevant actors, we need balance of power. After balance of power, we will engage with every relevant actors. We need, we want inclusive Arakan with equal right, not the discrimination. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.